Masi mahmah ei mate. I late la hoih, a thute la hoih. Bangmah gen nawn loin ciah le hang zong kicing mahmah ta. Lungkimhuai mahmah ta. Ahi zongin thumanna, upaten thumanna, Pasian in zong kammal sungah thumanna ci ahih manin thumanna. Ken bel hun sau mahmah ding sa inah, minute 15 ding khawng ka kigin hin. Tua dan ahih leh bel nai khat val bang kinei lai maw. Ka cih ciang bel lausang mahmah maw. Hun hong pia, cidamna hong pia i biak Pasian tungah masa penin lungdam ing. A nihna ah upate meeting paninah mateng hong pia uh ahih maninah, vaihawm siam, ngaihsut siam. Kei bangmah thei lo hi napi inginah kei nong piak manun lungdam ing cih hih sung mun paninah ka lungdamna hong pulak ing. Tua ciangah tuni kikhawm mimal kim khat ciat zong, hun la hizah om ding, thu hizah kigen ding ci dinginah kuamah om tuan kei leh mate, kuamah hong pai kei mawk leh, i gen ding, i kigin kei hang a mawkna hi ding ahih manin kikhawm mimal kim khat ciat cidama kimu ahih manin tua zong lungdam hang. Ki-apna tomno khat nei masa ni. Ka nuntakna hong cingkem kong biak uh Pa Pasian, na hoihnate tawh nong tuam manin lungdamna hong ko masa ing. Tuninah Topa Pasian aw, nangma mainuai-ah Topa Pasian, na mi siangthote mai-ah Topa kicintakna nei lo keima na tanu in, Pa Pasian aw, innkuan nipi ni inah Topa nangma kammalte le Topa Pasian aw, leitung thu le late tawh kihawm sawnin tha kipia in, Pa Pasian aw, ngaihsutna kihawm ding ka hih manun hihte khempeuh ah kei i lungsim ngaihsutna hi lo zaw in nangma Kha Siangtho nong makaihna le nong hilhna le Topa Pasian aw, a za a ngai mimal kim khat ciat a dinah, innkuan kim a dinah Topa Pasian aw, a hoihna khat teitei inah nong kaisakna hong hisakin lungdam ko in Jesu min suan na khut sungah hong ki-ap ing Pa Pasian aw. Amen. Hih a laizang a i din ciang thak suah kei na excite kei dan hi ngei. Ka cing ling vatvat kei. Tu laitak pen Facebook pawh mahmah i ciang Facebook ah simkha i om khin kha ngel ninah tua, masana Lai Siangtho lam i lut ma in ci se ninah. A thei kha i om le hehpihna tawh khut hong lam leu cin maw. Facebook ah pasal khat in zi li nei cih tangthu a sim kha khempeuh in hehpihna tawh khut hong lam ve vua. Pasal khat in zi li nei cih khut khat, nih, thum, li, nga. Om nawn lo maw? Nga bek maw? Guk maw? Kua om lai? Ok, guk khong bek dan hi ve maw? Kawl lai tawh zong om mate, Mang lai tawh zong om. Hoih sa mahmah mate, tua pen themcik khat. A theisa i om hanginah, tua pen kisai lo tawh kibang napi inah hih thu i lungngaih masak dinginah i kikupkhop masak ding ci ding hiam? Gen nuam ing. A thu in pen pasal khat in zi li nei cih velval tak cianginah hong zak nop het lo hi. Ahi zonginah hih thu inah ei tapidawte nuntakna tampi tak hong sukha hi, hong kipuahphasak hi. A simkhate a dinginah ngaihsun lehang, Pasian thu tawh ngaihsun lehang, hih inah i nuntakna a lamdang takinah hong hei thei tangthu khat hi cih mate, tua masa inah tua gen nuam ing. Hih pa pen putek hinah a genna ah zi li nei hi ci. Zi li nei hinah amah pen si dek a sawt lo a si ding hi ta. A sih kuan tak cianginah a zite kiangah amah nguak a sih ding lau ahih maninah a zite khat khit khat saminah a zi masa kiangah, kei tawh, kei si ta ding ka hih maninah kei tawh hong si khawm in, ka sih ding, kei guak ka sih ding lau ka hih manin kei tawh hong si khawm in ci hi ci. A zi inah nang i nong itna, nong hehpihna mate, lungdam ing, nong itna thei ing, ahi zonginah nang tawh hong si khawm zo lo ding hi ing ci inah gen hi ci. A nihna ci leuleu ni mate, tomsak ninah. A zi nihna kiangah pai sam leuleu, a zi nihna sam leuleu inah tua in bang na ci hiam cih leh, nang pen hong it mahmah ing, nang kei nong it mah banginah ken zong nang hong it mahmah ing. Ahi zonginah nang i attah mate, nang i deihna, nang i lungsim deihna bek tawh kei hong tenpih na hih maninah kei hih teng mun santakah, nang i zi masa tawh lungkim zo lo na hih manin kei pen nang a dinah hih sung mun santakah a nihna dinmun tawh hong om hi ing cinah dawng hi. Tua hih maninah nang tawh hong si khawm zo lo ding hi ing cinah tua tawh a zi in na dawng leuleu hi ci. Tua ciangin ah a thumna, a zi thumna kiangah, kei tawh hong si in, hong si khawm in, ka sih ding lau ka hih manin a cih leuleu tak ciangin ah, a zi thumna in ah, nang i nong itna mate, nong kepnate tungah ka lungdam hi. Ahi zongin ah, nang tawh hong si khawm zo lo ding ka hih manin, lei-ah hong vui ding hi ing. Na sih tak ciangin ah na han ah hong pai ding hi ing. Ahi zongin nang tawh hong si khawm lo ding hi ing. Tua ahih manin ah nang hong nohset hi ing, bangci a nauhsung zaga mate hong nohset hi ing, ci leuleu hi ci. A lina, a zi lina pen tua pa adingin ah a thupi lo pen mate, a zi zong a seihwensa khol loh ci ni mate, a thusim lo khol loh khat na hi in ah, ahi zongin ah tua pa in ah a cih tak ciangin ah, kei a sawt loin si ta ding ka hih manin ah kei tawh hong si khawm in, ci leuleu hi ci. Tua tak ciangin ah ummawh lo, simmawh mate, ama lungsim sungah zong tambu tha lo ci ni maw, man nei a koih lo a zi hi napi in ah, tua in ah, nang na paipaina ah, na sihsihna ah nang tawh hong si khawm ning ci-in a dawng mawk hi ci. Tua tak ciangin ah lamdang sa maw, lamdang sa mahmah hi ci. Tua teng ci ni maw. In ah nang pen, a aw bang bel khum kha ngel ding ai ve maw. Kong it mahmah ka pasal aw mate, nang tawh hong si khawm ning cih kammal pau hi maw. Tua khit ciangin ah nang tawh hong si ngam ing, ti ye va re mate, nang tawh hong si ngam ing, tati nei suak ve maw, ci-in ah gen hi ci. Hih tangthu pen i zak tungin ah a yaing mahmah le a hoih het lo. Hih biakinn cih thadah mate, inn sunga gen ding zong a kilawm lo thu tawh kibang hi. Ahi zongin hih tangthu i a deihna in ah, a khatna a zi i a genna pen in ah, mihingte pen i zi, i pasalte mate, ki-it lo hi lo hi. Nisim in ah, sun tawh zan tawh hoihtakin ah, bang ai a kipiuhsuh cih ciang a, kidon, lungdam ei, kidon hang mate, kigayuhsai hang ci leuleu ni maw. Hih in ah bang a deihna hiam cih leh, ei mate, ei ngiat, hih pen i pumpi, ei i pumpi a pongsawng hi in ah, nisim in ah nasem pai hi hang, sang pai hi hang, inn a om hi hang, sep theih khempeuh sem hi hang. Ahi tuate kawmkal sung mah panin ah i pumpi tha a om theih nadingin ah an ne hang a, tui dawn hang a, ahi zongin tua i pumpi pen i sih tak ciangin ah a muat hi. I pumpi pen kipua thei lo hi cih a deihna hi, a phi masa penpen in ah. Tua hangin ah, a zi masa in ah, na sih ciangin nang tawh hong zui zo kei ning a cih mah bangin, i sih tak ciang i pumpi kinusia ding a, muat ding a, i kha bek a pai ding ahihna hong musak hi. A nihna ah, nang i attah hangin kei hong tenpih na hi ci hi. Hih sung mun santakah mihing i hihna sungah, mimal kim khat ciat i hihna sungah, nisim in ah bang ei a, deihna ci ni mate, leitung ci le sa lunggulhna, sum le pai maw, nikten puansilh maw, min le za maw, ahih kei leh minthan nopna, min le za cia minthan nopna mah hi ve mate, min le za, neih le lam, kiphatsakna ci ding hiam, na khempeuh tuate deihna nei hi hang cih a lahna na hi in ah, hih sung mun santakah bangzah ta in ah i nuntakna sungah hauhna, nopna mate, i zong phial zongin ah, sangkah, pilna sin, nasem, a hangin bang hiam, i hauh nop man mate, i gilpi a ding mah na na hi hi. Ahi zongin ah hih a deihna in ah, hih zah ta in ah i khan sungin ah, zongin zi le ta, pasal le ta ci ni mate, i innkuan nangawn le-et zo lo in ah, haksapi takin ah sum le pai zongin i om hangin, hihte khempeuh pen i sih tak ciangin ah i puak theih khat zong om lo. Ki-itna i neih ding, Pasian mai-ah ei le ei i ki-it ding bek tham lo in ah, i zi i ta, i innkuan, i pasal i ta mate, i innkuan i it ding a deihna hi in ah, hih thu in ah leitung sum le paite le nopsaknate le ei i lunggulhnate bek tawh i tatkhak lo ding a deihna hi ci-in ah, kei nuntakna zong hong bang a le hong sukha ngiat maw, hoihsa mahmah ing. Hih pen Pasian thu tawh ka lak tak ciang zong etlawmsa ing, zong thupisa ing. I nuntakna ding, tapidaw nuntakna ding zong a thupi mahmah khat le thu hoih mahmah khat in ngaihsun ing. Bangzah ta in ah a hau mahmah khat in zong a sih tak ciangin ah bangmah pua thei lo hi. A puak phial le zong, ci mai ni in ah Kawlgam khawngah mihaute sih uh ciang khi khawng, zungbulh khawng, tau khawng a kivui khit tak ciang, tuba yazaten to kik a la lel ding ngai ve maw, ci mai ni. In tuate khempeuh i sih hang i kha in a puak theih hi peuhmah lo ahi cih leitung nate tua theihsakna hi ci-in ah gen hi. A thumna, a zi thumna in ah, a zi thumna i a phi a deihna in ah i innkuanpih, i u i nau, i sanggamte, Kawlpau in ci sia leng suimiu tainguai mate, i suimiu tainguai, i beh i phung suak ve maw, tuate a gennopna hi in ah sihna beina i neih tak ciangin ei tawh hong dah khawm, hong kap khawm, hong khasia khawm, hong thanem khawmte hi a, bek tham lo in ah nopna khat, hong mianna gualzawhna khat i neih tak ciangin ah ei tawh hong lungdam khawm in ah hong nuam khawmte hi-in, ahi zongin sihna i neih tak ciangin ah, ei i sih tak ciangin amaute tawh si khawm thei lo hang a, i sih tak ciang han ciang bek mah hong kha thei uh hi mate. Han hong kha ding, ei peuhmah tawh hong si khawm lo ding uh hi. Zi le pasal ki-it mahmah hi hang. Ahi zongin zi si dingin pasal in zui ding ut peuhmah lo ding hi hang. Pasal si ding zi in zui ding ut peuhmah lo ding hi hang. Tua mah bangin ah hih i a deihna in ah sih tak ciangin ah, bang a, hong kha ding hi ing mate, hong zui ding hi ing, ahi zongin ah nang tawh hong si khawm lo ding hi ing a cih mah bangin i nuntakna sungah haksatna, tuahsiatna i neihte khempeuh pen i innkuanpihte bekin hong thuakpih a mate, i innkuanpihte bek mah in ah hong na hong sakpih hi. Innkuanpih i cih tak ciangin ah i gen theih zel nam tampi tak om hi. Nupa le innkuan, innkuan khat hi a, a kik ah a zom ah i pawlpi pen innkuan khat hi hang cih i pulak den khat ahih mah bangin tua tawh innkuan ci-in ah na na ngaihsutsak un ci, innkuan ci-a ka pulak tak ciangin ah ei innkuan le i pawlpi i tuah khop den ding tua kiphawksak nuam hang. A lina ah, a zi lina in ah a it loh pen hi ci hi. I nuntakna sungah khat veivei tak ciang ei nuntakna, ei pumpi ki-it lo zah dongin ah i innkuanpihte a ding sum zong hi ing bang kici kha thei mate. Ei le ei ki-it lo zah dongin ah ki-om kha thei hi. Hih i a deihna in ah i lungsim seihsuan in ci maw, i lungsim sungah i ngaihsutna suak ve mate. I ngaihsutna, tua i ngaihsutna sungah yongci hmuh mate, upna, Pasian thu i upna, i nuntakna, i lungsim hoihna, i lungsim hoih lohna, na khempeuh ci ni, hoihna siatna khempeuh, i ngaihsutna khempeuh pongsawng hi ci-in ah mu hi hang. Hih a lina in ah Topa Jesu Gumpa Honpa in sang in ah a san tawh khawl loin i nuntakna sungah, i zak theih zel mate, siate gen theih zel mah bangin tapidaw nuntakna i bucin theih nadingin, i picin theih nadingin i nuntakna i kipuah tohtoh ding a cih mah bangin kipuah tohtoh ding kisam hi a. Mi khat in ah Topa Jesu Gumpa Honpa in sang hi napi ing a ci a, a pai ngei mah a pai teitei leh ci-in ah kigen thei hi mate. Tua dan mah in ah i nuntakna sungah i pumpi siangthosakin, i lungsim siangthosakin, i khang khat nuntakna sungah mite adingin ah a ettehtak nuntakna mate, tapidaw nuntakna ci ding hiam, ahih kei leh nuntak namtui ci zaw ding hiam, i lawm i gual adingin, i innkuanpih, i zi i ta adingin a ettehtak takpi mi ka hi hiam? Khat veivei tak ciangin ah hih sung mun santakah pawlkhatte in ah ci ni mate, in mite mai-ah siam mahmah mate, kicing mahmah, nasia mahmah, ahi zongin ah a inn tun tak ciang gen thei, gen ngei khin ing. Inn tun tak ciang innkuanpihte kin het lo cih khawng zong om thei mate. Inn cianga zi le ta innkuanpihte in hong kihtak kei i hih ding, tua ding pen Pasian deihna na hi lo zaw in, i innkuan mah, i innkuan mah Pasian in ah i vei ding, i it ding hong deih ahihna pen hih sung mun santakah kilang mahmah sa ing. I sih tak ciangin ah, misi om tak ciangin ah, mi hoih het lo khat nangawn a hoihna kizong kankan hi mate. Piat mahmah khat ci mai ni mate, gentehna thei lian lo kai maw kua ci bel. A kitaihsai om leng maisak un la. A sia mahmah khawng mate, i sanggam u le nau khat peuh khawng na sia mahmah, ahi zongah i sih tak ciang, i bei tak ciang, banga thupha i ngah ni ciang kipahtawi pen i tanau i naihuan teng bekin hong pahtawi kha ding ahi ve maw. Ahi hang midangten hong, sorry, midangten ah hong haza ci ding hiam, ahih kei leh hong hia ci giugiau kha ding ahi ve maw. Ahi hang i sih ni tak ciangin ah tua nu tua pa bel tua ci mah ve aw cin hoihna kizong langlang mate. Ahi zongin i hoihna a kimu takpi ding hiam? Hih sung mun santakah nambat lina hoih ka sak phadiak pen i nuntakna sungah i zi, i ta, i innkuanpihte a dingin bang hiam khat panin ah a namtui nuntakna i lak zo hiam? Mate, kei a kipan i kipuah phat ding, i ngaihsut ding tua a kizawn hi ni. Hih in ah i thusim loh penpen i pumpi zong hi kha ding hi. Khat veivei tak ciang, tua ka gen man ah khat veivei tak mihingte pen khatpeuh in hong ci leh kithanem in ah, kipuk in ah mate, ki bang a le kipiatsak in ah mate, ki-om thei hi mate. Ahi hang tuate pen bang na kici a, Kawlten zakapong na nei in ah, ei le ei kibawl bek a kisia, mi bawl a kisia lo mate. In ei pau in zong om mah e mate, phawk kik ing ei. In ah mi na bangzah ta in ah ei a sian hong gen phial zong ei le Pasian i kizopna a na man kingkeng ding mate, tua pen kuamah awlmawh het loh ding a na thupi ahihna pen kei nuntakna mahmah zong thuman lo khawng tawh hong kimawhsak tak ciang na bel kisa e, i mai zong zum e, ahi hang a tawpna a maw Pasian tungah i kingak zawh leh kei le Pasian ka kizopna a siangtho ding thupi ve aw ci kingkeng in ah om peuh lehang, Pasian mitsuan peuh hi lehang na khempeuh kinusia zo in ah kikalsuan thei hi. Tua mah bangin ah leitung tawmvei i nuntakna sungah i lawm i gual a ding, i innkuanpihte a dingin ah ettehtak nuntakna hi ding. I sih tak ciangin ah i puak theih pen i kha hi a, tua i kha pen i thupisak ding a na hihna, hih sung mun santakah i kha a thupitna a phi hong genkhia hi cih. Hih tangthu in pen Pasian thu, Pasian thu mate, Pasian thu tawh kituak mahmah leh i nuntakna tampi tak, ei bangci dih a, mihing i hih manin ah tua tawh kituaksa mahmah ka hih manin ah tua gen nuam ing. Tua ciangin ah gam khat thu themkhat ing gen nuam lai ing. Ka genna tungtawn ah, dena ka genna tungtawn ah bel tangthu ahi ciang kei tangthu gen zong siam khol lo mate. Hi in ah na na lak theih uh leh kei bang hoihsa mahmah ing, in i lak theih leh maw. Tua ciangin ah Singapore thu gen nuam ing. Singapore gam pen bang hang sian un Singapore gam gen dihdih hiam zong ci kha ding hi hang. Ahi zong hih thu pen bang hang gen nuam ka hiam cih leh Singapore te pen Malay te i cunsue neu khat hi mate. A cihtak gam zong hi lo hi. A kigen tak ciang Zangkong, Yangon Times cia zong a pha lo Singapore khua neu khat ci mai ni maw. Hi napi in ah bang hangin ah leitungah hih zahta in ah minthangin, bang hangin hih zahta in ah Pasian thu ahi zongin ah mate, sianthona ahi zong bang hang hih ci minthanin, bang hang hih ci mawk uh hiam cih pen kei zong seihwensa in ah na kan dep e maw, kei tumtak khat a na kan dep in ah. Tua ka kanna sungah bangteng mukhia ka hiam cih leh pilna thupisak uh hi na ci hi. Pilna i cih tak ciangin ah laitan pilna bek na hi lo in ah siamna. Tun ei teng tawh genteh pak leng themkhat a met hong dok pahpah ning maw, hun sau le lai, hun om lai pian ai ciang. Tua kei level tom gen ding ka ci hi na maw. Hih sung munah siamna cih ciang i pawlpi sunga tawh, ZCC pawlpi sunga pawlpi mite tawh tehkak mahmah hing. Hih Singapore gam le i pawlpi pen tehkak mahmah ka hih mana hong gen nuam hing cih maw. Bang hang hiam cih leh pilna i cihna sungah Malaysia pan hong pai a tamzaw hi hang mate. Malaysia pan hong paite pen an huan thei, tua khit ciangin ah lettama sem thei, mei sem thei, bang om lai a guai. Hih plug te khong bawl thei mate. Bang hi lai, carpet khong bawl thei, ka lai sai. Bang te om, za zut thei hi lai. Tua khit ciang siap bang peuhmah kisim thei mate, tun siappi sim liang i khut 10 sang tamzaw ta ding mate, cih bang. Tua dan mah in ah siamna, pilna mate. An huan thei, lettama, sushi zong hi lai ve mate tun. Sushi semte zong, en tuate zong khut siamna. Hi na pilna vive a na hihna. Amau pen a nauh nai ngan ah, ci se hi na a nauh nai ngan, cih ciang ei lam suak ve maw, hih lam ah sang kahsak ngiat uh na Singapore te na. Tua pen khangnote pantah in sang kahsak uh hi ci hi. Amau i a kumpipa a thei kha pak i om hi, i om tam maw? Tangkau, paukap in a theih leh bel thei kha ven cin maw, lai simsim ahih ciang tua le Pa Hau Pi in thei kha thei mai tak. Aw, hua Pu Pau Sau in thei ngel in ci ei. Singapore te hi a masa pen pa mate, bang ai a kumpipa uh ci ni. A min bang hi pak a le Pu Pau nong gen thei dia? Ong gen, gamla pian in kiza kei kha le ci hi ci ei. A kumpipa uh pen Lee Kuan Yew mate, i lawh ciang bang i kam bang kitok bualbual kei ei. Lee Kuan Yew ci-in ah, tua pa pen sikan nei mahmah. Ama usawngna, ama makaihna sung panin ah, Malaysia te khutnuai panin ah gam khat a din dingin ah dingkhia uh hi ci. Tua laitakin ah Malaysia te hi ta leh gamdang tuamtuamte in ah zong hih Singapore peuhmah pen a sawt loin bei ding hi. Sana yei kha ding om lo, leisung pan piang bangmah om lo mate, bang ei a nuntak theih nading, sipuai sep nading bangmah om thei lo ahih manin ah hih Singapore peuhmah pen a sawt loin ah Malay te khut sung tung kik ding hi cih zah dongin kigen hi ci hi. Ahi zongin ah tua a makaipipa pen na na thanem het loin ah Malaysia te kiang panin sana yei kha ding tui nangawn a lei uh ci hi mate. Tui lei, a neng a tawng a lei, sana yei kha khempeuh Malay te kiang panin ah langiat uh in ah, au cu khan suak ve maw, amau i paikhiatna gam ahi hangin ah kiniamkhiatna tak tawh tuate kiang panin na la in. Ahi zongin a gam uh a khantohna pen denai ci mah bangin ah gamdang ah sang a kahsak uh, sang naupangte pen siamna, khutsiam tuamtuam, an huan theihna tuamtuam ahi zongin, laitan pilna ahi zongin, theihna tuamtuamte makaih siamna ahi zongin ah kahsak uh in ah tua hong tun kik tak uh ciangin ah a gam uh ah, a sep theih ding uh in ah mate, tua gamdang panin ah a man masasa pen amau gamah nasep hoih pia in, ama i a zawh thu tawh, ama i a sin thu tawh kisai in ah a gam sung uah deihtakin panpuk kik in ah, thauh pan kik in ah, zang kik uh hi ci hi. Hih sung mun santakah themkhat ka behlap nop ah, pilna i cihna munah i thalak nading le i etteh ding khatah Bill Gates mate, Bill Gates zong buaihna ngah lo hi, laitan buaihna ngah lo hi. Ahi zongin ah tekatu belna ka hi maw, ama i ukna watana pana tun i tate zong hih sung mun santakah ka gennopna a hangin ah i tate hi zongin, ei mahmah hi zongin ah i watana pa mahmah khat pen, Kawlte pau le suzu saisai mate, deihtakah ai hong saih dingin a dang peuhmah ngaihsun lo dingin i watana pa khat pen sep theih ding. Tulaitak eite a gol khinsaten i hih zawh kei le zong i tate i ukna pen ei lam bang siavuan hileh sum tam kingah cin siavuan ding bekbek deihsak in ah tate uk lohpi khong ki-ana sawl thei. Tua bang ding na hi lo zaw in ah a ukna khat uh pen hanthawn ding, hanciam dingin ah i panpih theih ding pen hih Bill Gates nuntakna en le hang kimu thei hi. A nihna Steve Jobs maw, bang a le Apple computer khawng mate, Apple phone khawng, bang a neipa ci ziau ni maw. In amah zong pen laitan na na sang het lo hi. Bek tham lo in ah i Facebook pu zong mate, Mark zong, amah zong pen sang kah kawm mah in ah ama i watana pa luat khat a lawmte tawh a sinna mawkmawk pana hih ciang a lamdangpi taka a ukna hangah mate Pasian in ah thupha pia in ah a bo ah kilum let hi. Tua ciang i gengen theih, i zakzak ngei Thomas Edison te khawng, amau pen lai na pil het lo uh hi. Lai pil khempeuh in pilna tawh zong an ne tuan lo hi. I ukna khat laitan nei lo, laitan neite thusim kei ni a ci nuam hi lo zaw in, laitan nei lote simmawh ni a ci nuam zong hi lo hi ing. Hih ka gennopna in ah ei tua mun khat i om khak zenzen long i hanciam ding, i dinmun panin ah mite in hong thusim lo hi cih i ngaihsutna mun panin ah kei i ukna khat tawh ka mailam ka kalsuanna tangtak ka kalsuan ding hi cih deihna, ka deihna tawh hihte hong gen hi ing cih zong hih Singapore te thu i genna sungah hih teng i tangthu themkhat a behlap hi hang. Tua khit ciangin ah Singapore te pen bangci hiam cih leh a makaipa uh pen zong gilo hih tuak hi. Tua mah bangin ah a gilo mah bangin thu zong vaihawm zo ngiat. Tua ciangin ah a mite zong uk zo ngiat. Tua ahih manin kipum khat uh suak ve mate, kipum khat uh in ah pilna siamna zong thupi sakin, a gam mite zong thusim in ah pahtawi in ah lam a pi tak ciangin ah a gam uh khangto mahmah in ah om uh hi ci hi. 86, 87 tak ciang Kawlgam ah batayi piatana ci ding hia, i Kawlgam pan a mate, batayi tuamtuam om in ah, tua hun laitak in ah Methodist te ci zaw hiam, kuate ci zaw hiam tel nawn keng in ah, tua amau batayi makaite pen Singapore ah phongyite suak ve maw, batayi makai, Methodist ten pen phongyi mah ci hi ven mate, pastor ci lo in ah. Tuate pen Singapore ah a lom a tang a tai uh hi ci. Tua a taina mun uh panin ah Pasian thu na hanciam uh in Singapore pen Malay-te mah tawh kibang mate, dialkhute ci ni maw. Dialkhute mah na hi napi un ah, ahi zongin tua Pasian nasem mi tampi tak a va lut uh tak ciangin ah Pasian thu gengen in ah mi tampi tak piangthaksak bek tham lo in ah Singapore pen tun a lamdangpi taka Pasian in thupha pia in ah, Pasian thu ahi zongin, leitung thu ahi zongin, gam siangtho ahi zongin mate, leitung hoihna khempeuh ah ci mai ni ei, minthang vangvang uh hi. Hihte a hang in ah kithutuahna le Pasian a upna hang uh a na hihna pen hih sung mun santakah kilang hi. Makaite thu mangin a nungta Pasian na um uh in, amau innkuan, ei bang tawh genteh leng i pawlpi sung i kithutuahna mate, tua in ah hong kipumkhatsakin, hong siangthosakin, hong ki-itsakin, hong mavangsakin, hong minthangsak mate. I kithutuah limlim khit tak ciangin ah tuate khempeuh a nungah hong zui hi cih hih Singapore-te tangthu themkhat i thalakna a gen hi ni. Lai Siangtho ci panpan ni maw. Lai Siangtho lamah lut pak le hang. Thulu zong nei se lo ka hi maw, ka ut teng bel hi sam kei in ah Lai Siangtho tawh maw. Kolose a lian 2, a neu 19. I sabuai. Ok, hih sung pan hong sim ning ei. Kolose a lian 2, a neu 19 na hong sim nuam ing. Lutang ahi Khrih ukna tawh pumpi na khempeuh kizom dimdiam ahih manin pumpi in thahatna ngah a Pasian deih bangin a khangto hi. I nuntakna sungah i lutang ahi Khrih ukna tawh i pumpi i na khempeuh pen Pasian upna tawh a kizop tak ciang cih mah bangin i eite pen Pasian a dingin ah a khut le a khete i hihna kiphawk in ah i innkuan sungah zong i zi i tate pen, pate bek in ah lutang hi in ah tate in ah zi, pasal zi le tate in ah pa cih khempeuh a neng a tawng zuih ding cih zong na na hi khin tuan sam lo hi. Ahi zongin ah hih sung mun santakah pa in zong innkuan sungah zi le tate i deihna dot siam ding, Kawlte a thupi ka sak mahmah khat hong gen pak leng. Kawlte in ah a zi le a ta uh pen thusim ngiat hi. A zi le a ta uh a thusim ngiat manin ah mai neu lo uh hi. Maipha ngah zaw hi. A zi a haipi ahi phial zongin ah thusim in ah pahtawi in ah, nga meima chet de hi me a kawng song me, ka ba bawm a kawng song be, ci kei zawzen un. A zite i nik le puan nangawn sawpsak mate. Ei mite bel zi le puan nik sawpsak bel i kisim thei kha mai tak thei maw. In cih bang dan, i dan kibang lo ci mai ni maw. Hi in ah inn papi hi ing, innkuan sungah inn papi hi ing, kei thu thu hi, kei thu nong man ding uh hi i cihte pawl zong a na hoih het lo, a na hihna zong Pasian kammal sungah kimu thei hi cih zong pulak nuam hang. A nih a Lai Siangtho mun nga, mun guk hong sim nuam ka hih mana, a nihna ah Efesa a lian 4 a neu 16. Efesa a lian 4 a neu 16. Nungkum Thanksgiving in zong tentan lai in zong sim khin ing. Ama ukna mangin pumpi na a tuamtuamte a kituak takin kizom a, amaute limtakin a kizop dimdiamna hangin pumpi pen pumkhat a suak thei hi. Pumpi na a tuamtuamte in amau sep ding ciat hoihtakin a sep uh ciangin itna hangin pumpi khangin a cingtak a suak thei hi ci. Zong gen kik thei nawn tuan khang mate. Pumpi na a tuamtuam, innkuan i hihna, i pumpi ah khut in kei khut hi ing, kei lo in tang le lun ci mawk leh a piang thei ding hiam? Mate, tua khit ciangin ah ka khe pai nuam lo ding. No kei hong tua dan a hong simmawh vial na hi uh leh khe pai kei ning ei, inn na ngak ning ei, a kici thei hiam? Kici thei lo hi. Tua ciangin ah i lu, mate, i mit, i bil, bil in ah, Kawlte na bang na ci ei a, tangthu zong thei ngei khin in ah, maitang, mate, i pumpi tangthu ah bang na ci hiam cih leh, bil in ah tanakha khawng a kinuh tak ciang maiteng kinuh masa ci hi, mate. Maiteng kinuh, bil pen kinuh ngei khol lo, tua tak ciang kei bil pen nong thusim lo uh, nong nawl khin uh cih dan in ah kici hi, mate. Ahi zongin i nuntakna sungah, ahi zong i innkuan sungah, kei bil hi ing, ka nu ka pa thusim lo hi ing, ahih kei leh pasal in a zi thusim lo hi, ahih kei leh zi in a pasal thusim lo hi, ahi zong u in nau thusim lo hi cih ahi zong om thei lo hi cih nopna in ah, hih Lai Siangtho kammal in ah i kizop dimdiamna, i kipaih theih lohna, pumkhat i hihna hong kilangsak hi cih a gen nuam zaw hi ing. Pumpi na a tuamtuamte cih tak ciangin ah i innkuan sungah i tate khempeuh i thuhilh bangin hong pil gai ding na na hi lo hi. A pil mahmah a om mah bangin a pil lo, a nang phadeuh, mate, a cimawh phadeuh ci ding hia, a lungsim manlang mahmah om mah bangin a lungsim a na manlang het lo, a thanem mahmah zong na om ding hi. Tua ciangin ah khat in ah laihat mahmah ding, ahi zong khat in ah inna bekbek sem nuam ding, khat kimawl uk mahmah ding, khat in ah pen bang e, nu le pa bekbek a gei a neh ding, phatphat ding, mai biakbiak ding cih zong om thei hi, mate. Kibang het lo hi hang. Tuate khempeuh pen innkuan i hihna hong kilangsak na na hi zaw in ah, tuate khempeuh mah i kigawmkhop tak ciangin, a sia a pha khempeuh i kigawmkhop tak ciangin ah innkuan hi pan hi hang. I innkuan sungah a sia khat nawlkhin ding kici lo a, a sia pen mah i kaih pen ding a na hihna Pasian deihna hi cih i phawk ding tua kihawm sawn nuam hang. Lai Siangtho mun a thumna ah, Rom a lian 5 a neu 3 pan 4na sungah, Rom a lian 5 a neu 3 panin ah 4. Haksatna i thuak laitak nangawnin i lungdam veve hi. Bang hang hiam cihleh haksatna in thuakzawh hatna piangsak a, thuakzawh hatna in Pasian pahtakna hong ngahsak a, ama hong pahtakna in lametna lianpi hong neisak ahihna thu i thei hi, ci hi. Innkuan sungah haksatna om lo na na hi lo hi. I haksatnate kawmkal mah panin ah i lungdam nading Pasian in lampi hong honsak ahihna i phawk ding kisam hi. I haksatnate mah in ah hong khangtosak a, hong thuakzosak ahihna hih sung mun santakah tua ze-etnate sung pan i suahtak tak ciangin ah i thupha lianzaw hi cih thuakzawh hatna i neih ding hong phawksak hi. Thuakzawh hatna hangin Pasian pahtakna hong ngahsak hi ci. I thuakna a tamtak ciangin ah kisi nuam, mate, kibeimang nuam. Ahi zongin ah thuakzawh hatna i neih tak ciang bekin ah Pasian pahtakna ngah hi hang. Tua hileh i lungsim kitamzan, mate, khat pawlkhat khatte beidong kisa i tuah tak ciang, i nat i sat ciang maw, ahih kei leh i ma a kikhak luat ciang maw, khat in ah Pasian tungah i lungsim kitamzan in kapin dahin thumin i om tak ciangin ah Pasian in hong na pakta, amah tawh a kinaizaw i hihna, ama lamah a kiheizaw i hihna hih Lai Siangtho munin a thakin hong phawksak hi. Ama pahtakna in lametna lianpi hong neisak hi ci. Tua i kitapzan khit tak ciangin ah Pasian thu sungah nop i sak tak ciangin tua khit ah thupha i san pen kuamah tawh kiteh thei lo hi. Kuaman hong nekpih thei lo zah dongin ah lungdamna, mate, maizumnate khempeuh zong hong beimangsak in ah lungdamna le lametna le thupha lianpite hong pia hi cih hih Lai Siangtho kammal tungtawnin ah tha a lakhawm hi ni. A lina leuleu ah Johan masa a lian 4, Johan masa a lian 4 a neu 15 le 16na sim leuleu ni. Johan masa a lian 4 a neu 15 le 16 ah, Jesu pen Pasian Tapa hi ci-in umin a sang mite Pasian in ompih a, tua mite pen Pasian tawh a omkhawm ahi uh hi. Tua hi a, Pasian in eite hong itna thu eite mahmah in thei-in i um hi. Pasian pen ki-itna hi a, itna a nei mite pen Pasian tawh omkhawm uh a, Pasian zong amaute tawh a omkhawm hi ci. Pasian ta hi ci-a i up ding, i san ding. Jesu pen Pasian ta hi ci-a i up i san tak ciangin ah Pasian pen ei tawh hong omkhawm hi. Kha Siangtho hong omkhawm hi. Mate. i theihna tungtawnin i pumpi ei bek ki-it hi lo in ah, Pasian i theihna, i muanna tungtawnin ah midangte zong it theihna hong nei theisak in ah, itna a nei mite pen Pasian tawh omkhawm uh a ci. Itna a nei i cih tak ciang i innkuante mahmah itna i neih theih ding. I innkuan sungah zong nisima kilemden sam lopi hang mate. Ei mahmah zong pumpi khat bek, kei bek nangawn zong khat veivei ciang khe nih pen kipal thei lo ci hi. A hiang khat veivei ciang i khe i pai kawm peuh kituk thei hi hang. No na tua ci ngei uh tam? Khe kitawng ngei lo kici hi. A hiang kituk thei mawk hi. Na sin ngei uh, na tuak kha ngei uh tam? Tua ciang ah pumpi hi napi in ah i lei, i kam, i lei zong kipet kha hi mate. I lei i pet tak ciang bang ci, na sa peuhmah hi hang. Tua ciangin ah na khat peuh khoih in i khut them khat hong dawt kha mate, ling khat peuh in hong dawt kha, na kisa mahmah hi. Tuate a tawntungin ki-it, ei le ei i ki-it hangin hihte tawh kipelh ding i cih hangin kipelh thei lo hi hang. Hih i lei pet kha kei ning ci-in ah i kidopdop hangin kipet kha veve hi. Tua mah bangin innkuan sungah zong nupa ahi zong, i tate tawh ahi zongin, i nute tawh ahi zong, kitawng lo cih om ngei lo hi. Kikhasia lo cih om ngei lo hi. Kilem lo om thei lua hi. Tua i a lem lohte sung mah panin ah innkuan i hihna, pumpi khat i hihna pen kilem tuahtuah kik ding pen Lai Siangtho i a na deihna le Pasian kammal ahihnate a thakin phawk in ah kei a kipan tua pen i ngaihsut thakthak ding, tua thalakna hi ci-in ah gen nuam hang. Tua sung munsan takah i pumpi zong ei sing pia pian ing mate. I pumpi sungah zong, i innkuan sungah zong, nisimin ah alu le ankam bekbek i duhsap loh pi e mate. Na tua ciang aksa huan din, i zo huan bekbek zong, aksa bekbek zong nisim i nek zawh loh pi e mate, kiduh lo hi. Voksa bekbek zong kiduh lo hi. Bawngsa bekbek zong kiduh lo hi. Khatvei le zasan meh zong pa ve, thak siusiau ding, kitawng zel ding mate. I kitotna, tua thak siusiau i kitotna hangin ah kisiatna piang lo ding. Ca meh khong a seng caw duh zel ve hang e. Khatvei le chuchin caw duh ve hang e. Khatvei le tautau caw duh ve hang e mate. Khatvei le Chinese bang ci a chicken, orange chicken khong duh ve hang e. Khatveivei ciang i zo huan a cim dihdiah khong, i buh cim khong, i vaimim khong duh ve hang e. Tua mah tawh a kibangin ah i nuntakna sungah, i innkuan sungah kitotna om lo hi lo, kilem lohna om lo hi lo. Ahi zongin hihte khempeuh kimaisak in ah Pasian thu sungah a kalsuan khawm innkuan i hih ding, innkuan nipi in ah a kiphawksak hi hang cih gen nuam ing. A ngana ah, Lai Siangtho mun a ngana ah, Paunak a lian 29, a neu 17. Paunak a lian 29, a neu 17na ah, na ta thuhilh in, na ta thuhilh in tai lecin ama hangin na kipak ding a, na lung hong kimsak ding hi ci. Tom mahmah hi. A hiang kicing mahmah hi nu le pate a dingin. I tate i thuhilh ding Pasian deihna na na hi hi. I tate i tai ding Pasian deihna na na hi hi. Khat veivei ciang i nu i paten hong tai pen na kisa thei, kithangpai thei. I nu i pate khong bangmah thei lo ci-in ah kithusim lo kha thei hi. Ahi zongin Lai Siangtho in ah i tate thuhilh ding ci ahih manin i nu i pate in ah hong thuhilh tak ciang khangluiten bang na ci uh hiam cih leh vanvom mu masa ci ven maw? Amaute pen ei sang vanvom mu masa zaw uh hi. A tui cong na hau zaw uh hi. Ei pen hih tengah a om a khang zong om kha mah ni mate. Nu le pa a thusim nuam pha lo zong om pian ta mah kha ni. Ahi zongin ah Pasian in bang na ci, Pasian kammal in bang na ci, na tate thuhilh in tai lecin na ci ahih manin nu le paten hong tai tak ciangin ah i thuak siam ding, i san siam ding, i tel siam ding hih Lai Siangtho kammal in ah hong phawksak hi. Tua thuhilhna hangin i maitangah i taten bel i hilh kei lehang i mai-ah pen i mit tawh i deih lohnate zong thei kha mah ding hi. Ahi zongin i om lohna mun tak ciangin ah i thu hong mang ding hiam? I tate thuhilh in ah heh liang mahin, khitui luang liang mahin i hilh tak ciang bekin ah ei tawh a kikholh loh tak ciang bang na ci ding uh hiam? Mi mai-ah, a lawm a gual mai-ah, a sia siamahte mai-ah etlawm le nuntak hoih tawh na na nungta thei pan ding uh hi. I tate i thuhilh ding mangngilh kei ni cih hih sung mun santakah hih Lai Siangtho mun tawh a kihanthawn le tha a kipia hi ni. A gukna ah, Lai Siangtho a gukna ah, Marku a lian 5 a neu 19, Marku Cih ciang ei pau a Marku mah kici. Marka. Marka a lian 5 a neu 19 ah maw. Ahi zongin Jesu in amah nungzuisak loin, na innkuanpihte kiangah ciahkik inla, Topa in nang a hong hehpihna le nangma tungah a hong bawlnate va gen in, ci-in a sawl hi ci. I innkuanah i ciahkik ding Pasian in hong deih hi. Mite adingin i sep mah bangin ka innkuan sungah ka sem zo hiam? Mite ka hehpih mah bangin ka innkuan sungah ka hehpihna kicing ka pia zo hiam? Mite adingin ka sepsak mah bangin ka innkuanah ka sepsak zo hiam? Mite panpih, mate, mihing hih cianah mite na hong pahtawi le nuam kisa hi. Ahi zongin i innkuan sungah i sep ding ciang haksa kisa hi. I innkuanpihte in hong thusim loin kingaihsun kha thei hi. Hih sung mun santakah, ko le ko a kipolak la hong ci kei unla. Kei bang pen ka hih theihna inah ka hanciam pen, ka pasal pen sia ahih ma pekin a mawza, a lawng pen, mate, a puan taihsak ding, sawpsak ding, kei tavuan in tuat hi ing. Ka ngahna koi pan ngah ka hiam? Ka innkuan sung, ka khankhiatna, ka nute, ka nu ka pa bangkua pan na na hi hi. Ka cihnopna inah hoihna khat pen khankhiatna khat kinei hi. Tua a hoihna khat pen i cin ding haksa mahmah hi. Mi khempeuh in kicing zo lo hi. Man hi. Tua hileh i zakna tungtawnin kipuah theih ding, numeite phadiak, numeite hong hanthawn nuam ing. Mi khat i muhna nengno khat tawh ki-en neu ziau thei hi, ki-enpi ziau thei hi. Ahi zongin i innkuan sungah i pasal ading, i tate ading inah puan khat vei i taihsak ding, i nawtsak ding haksa zong kisa thei hi. Nang bang hi lel na hiam zong kici kha thei maitak hi. Khat veivei tak ciang tuate neng nangawn inah i lungsim hong nawngkaisak thei hi. Kei hoih ing cia a pulak hi lo zaw inah, siapa ahih mana ken ahih kei cih zong hi lo hi ing. Ka pasal ahih mana ahihsak hi lel hi ing. Tua pen i sianu in tua, i siapa tua cih, ei zong i tua cih ding hi. Kei hoih, kei hihna khat hoih na sak uh leh, tua dana na zuih thei uh leh no ading pan a hoih semsem hi. Ahi zongin ah, ama i sianu hi ven, i siapa ahihsak ding mah ai ve cih theih nading inah, siapa zi khempeuh inah hih den kei ding ci inah law om tuan lo hi mate. Tua ahih manin mi khat i hoihna ken hih teng mun pan inah gentehna inah, hiah Cingpinu bang pakta mahmah mate. Cingpinu inah a pasal a tun cianga a kongkhak ah a ta teng tawh va dawn hi ve aw, cia ka muh hoih ka sak pen, ken ama i hoihna pen la liana, hi mah ta a mate. Kei siazi hing cia ka kiphatsak ding sangin hih a hoihna khat a sem ka muh pen ka hih lian ding hi lo hiam cin ka lak theih ding tua thupi zaw hi cih genkhia nuam hang. Sianu siapa i hih ding hi i cih sangin tua mi khat i sianu siapa bek i etteh sangin midang khat peuh mate, i pawlpi sungah khat le khat i hoihnate zong ki-etteh in, kipahtawi in i hih theihna pen innkuan i hihna hong kilangsak hi cih zong gen nuam ing. Hih sung munah khat ka behlap nop lai khatah i pawlpi sungah, tun bel Pasian hehpihna tawh zong pawlpi mi cing, pawl cing zaw deuh ta ahih manin ah kitel zo khin nawn lo ci ni. Tua ciang theihsa mah ban kei bel kuamah in ah hong hawh lo mate, siang gen mahmah leng. Hi in ah, hih dan ah ka phawk khak vat maw, in ah, U Kap Tawng om mate. U Kap Tawng pen bang hang gen sese ka hiam cih, a dangte zong tampi om inteh, a hiang ka phawk khak vat maw. U Kap Tawng pen thupi ka sakna, khat veivei ciang a pualam kha pau le pau bak in ah midangte heh thei. Mate, heh thei, a lungtom thei. Phatna lo ah a lungtom thei. Mate, a hiang bang hoih hiam U Kap Tawng pen? A khat a khat in zong gensia kha ding hi, kei a kipan maw. Khat veivei ciang ki bang a le i lungkim lohna khat hong ci vat kha le kici thei kha e. A hiang ama hoihna bang a hoih mahmah hiam cih leh a zi a ta ding a gina ngiat hi e. Tua pen thupi sa mahmah ing. Innkuan nipi ahih manin ama thu tua khat a hoihna khat hong pulak nuam ing. Bang hoihsa sese ka hiam cih leh, inn a tun lian ciang gim ing e, tawl ing e ci lo, kipei pah bambam kei in a zi a ta ding an huan e. Tua bang teng om hiam, koi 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 ci zi pai amah mah kipei kei. Ahi mah na leh hi lua, hi lua i ca ken zong na mu kha lua mate. Tua ahih mana ama thu gen hiang. I innkuan a ding i kipeina, mi a ding in ah na hoih, i hoih kei phia zong, ka hoih kei phia zong, i zi i ta a ding in ah, i pasal i tate a ding in ah i hoihna mite in hong nek theih. Kei bang ama hoihna ne thei kai pah veleh. A zi a ta tungah a tua cih pen hoihsa, mate, thupisa. Bang a pualam a heh phial zong, a han hun a om phial zong, mate, a hihkhiat phangphang a om kha phial zong, a zi a ta, a ngong ngaihna, ama khut ma ngiat tawh an khawng a huansak biaibiaina, a thupitna, innkuan nipi ahih manin ah tuate hoihna khat a gen hing in ah, pulpit tung pan sia nun tua bang ci ci in la hong laksak kei un la maw. Hoihsa mahmah ka hih mana kong genkhiat pah hi. I zuih theih ding ci ni mate. Chet nih bekbek hong gen lai ning maw. Mangte na respect people ci mate. I respect te, i thupisakte ci dia mate. I thupi muhte. Gentehna bangin ah tun i pawlpi a bang siapa respect kipia mahmah i ve maw. Ahi na, hi lo a ci peuh khut lam. Kuaman khut lam lo di ve maw, siapa pai lian tak ciang respect kipia kei. Tua pen tunai zong za pha deuh hing. Siapa hong hawh ding, ahih kei leh siate thungen pai ding, ahih kei leh siapa uh a pai ding ci lian leh a kigen dan, i khaini sahdahte nangawn kisekhia ci ahi ve. I innsung nangawn kihah ci ahi ve maw. Hin tua zah donga siapa hong pai ding, siapa na muh ding respect pia na hih leh a nungta Pasian, i biak Pasian respect i piak zawk ding kisam hi lo ahi hiam? Amen. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah respect i piak pen kua hi hiam? I biak Pasian ahi ding thupi hi. Mate, i nuntakna sungah i biak Pasian respect i piak masak ding thupi a, a nihna i nu i pa, i innkuanpih, i sanggamte i it ding, i zi i pasalte i it ding tua na na hi hi. Tua ciangin ah tua chet nihna ah itna a nei mite, i it mite ci ni mate, love people maw, love khat le khat ki-itna. Tuate in ah gentehna in ah, ken ka pasal it, ka nu it, ka ta it mate. Tua hi leh amaute a i kisapna mun tak ciangin ah buai ing e, manlah ing e ka cih ding sangin ah, aw hi maw ci a ka sepsak theihna pen itna hi ci-in ah gen hi. Tua mah bangin ah itna i neihna in ah zing ciang ci ni e, thai ciang ci ni e ci a schedule, Mangten ah bang na ci hiam cih leh, Mangten ci dah ni e. Ei pau mah nong gen zaw ning e. Man kei kha leng khangnote nong nuihsan khante. Bang a, i itte in ah, na it khat in ah nang tungah hun hong piak ding pen ama i schedule en in ah hong vaihawm lo ding hi ci hi. Itna hangin tua schedule te en lo in ah nang vai hong usapi ding hi cihna hi in ah, hih sung mun santak ah i innkuan a dingin ah i schedule te tua vai tua vai om ve aw i cih sangin kal khat in khat vei maw, kha khat in khat vei maw, kikhawlkhawm, kithuahkhawm dih lehang maw, a nopna, a khumna, nungkal in ah ka muhkhak ua, huaipite innkuan mate, a innkuan vua vak khawmin la sa mate, mawtaw sungah noptuak mahmah. Tua khit ciang hua, a min mangngilh pak ing ei, gen thei pak ing ei, cih khawng i Facebook in mate, innkuan khawng a vak khawm liailiai teng musak zelzel mate, thupi sa mahmah ing. Tua dan in ah kha khat in khat vei bek ahi zong, a cihtak ahi kei zong in ah i tate tawh vak khawm in ah dollar sai bek i pai zong, chuchin tang khat tek bek a cing ding i hawm phial zong, i inn nai bek ahi phial zong in ah kikholhkhawm in ah, kikholhkhawm in ah i zi i ta, i pasalte tawh hun la in ciammuih bawl khawm in innkuan nopna sin lehang, tua innkuan nopna i sinna hangin a nungta Pasian i biak ciangin khum zaw hi. I innkuan i nupa kikal khum lopi in ah Pasian i biak ciangin ah i biakna zong hong man lo tawh kibang thei hi. Tua ahih manin i innsung kithutuak in ah, kipumkhat in ah, ki-it ngaungau hi peuh lehang Pasian i biak tak ciangin zong namtui phadiak le khum phadiak hi cih gen nuam ing. Mangkangte i itna a cih mate, tua sungah a ciamteh nuam i om khak le hi bel, hoih mahmah maw. In ah gawmkhawm ding a cihna hi in ah, tua sungah hai thum itna, koih hai thum itna nam khat maw, a recipe dan sawk ve. An huan ding bangin kingaihsun leng meh nam khat a pian theih nadingin ah itna hai thum kisam in ah, tua khit ciangin ah hai nih pen, nuithui muh mate, bang ei a, khat le khat, kikhualna ci diam mate, nuithui muh, kisam in ah, tua khit ciangin ah hai khat ci-in ah forgiveness mate, maisakna, khunlutchin tia kisam in ah, tua khit ciangin ah, hai khat pen lawmta hihna kisam hi ci, tua recipe nam li. Tua khit ciangin ah khat leuleu ah sikkeu li lametna nei ding. Tua khit ciangin ah sikkeu nih, tenderness, mate, cinna muh, banga le tana cinna muh, i innkuan sunga dingin ah hehpihna, banga itna neih theih ding. Tua khit ciangin ah a neuno khat myolinchhet, i zi i ta tung panin ah, i pasal i tate tung panin lametna tam neih luat loh ding na ci uh hi. Tua ahih manin lametna i neih luat tak ciangin ah mawh kimaisak zo lo hi hang cihna i phawk ding deih hang. Tua ciangin ah sikkeu khat nuihna ci hi maw, innkuan sungah haksatna kici, kihehna kici ahi zongin ah tuate pen kimaisakin nuihna tawh hih kik ding hoihsa in ah, hih sungah itna le nuithui muh mate kikawi in ah tuate gel gawmkhawm le hang nuam hi ci. A nihna ah, itna, maisakna, banga le tana cinna cih ciang hehpihnate mate gawmkhawm ding, tua teng pen a vekpi-in gawmkhawm le hang ki-itna hong piang hi ci. Tuate sung mah ah zong forgiveness, maisakna behlap lai in ci. Tua zomah gawikhawm in maw, ki-it lawmta hihna le myolinchhet ama tung panin ah na lametnate pen tua teng khempeuh gawikhawm lecin itna pen hong bucing ding hi ci. Tua ciangin ah bang ia, faith, upna, muanna, faith mate, upna, muanna, i tuate tawh zong gawikhawm ding, nuihna tawh zong mate innkuan sung pen helkhawm ding hi hang ci. Tua ciangin ah piawsui muh mate nopsakna, ki-itna, nuihkhop theih nadingin ah tuate khempeuh pen gawm khit ciangin ah oven bang hileh tua sungah beih in ci maw. Tua hileh hong paikhiat tak ciangin ah a ithuai mahmah, a lim mahmah innkuan mate, a namtui mahmah, a mu khempeuh i a duh theih, a mu khempeuh i a etteh ding, cil a phul liang moh mate, cil a phul liang itna innkuan suak ve. Tua dan moh tawh gente hi ni mate, oven sung beih ding ci mawk ahih ciang maw. Hih teng khempeuh pen helgai ding. Ei bang moh i bawl ciang moh vui tawh, aktui tawh, soda tawh, baking powder tawh ci bang maw, helgai ding. Be tawh i duh zomah be tawh ci lai ni. Hih ci helgai ding, tua teng beih ding ci ahih manin ah, hihte khempeuh i hih khit tak ciangin hong namtui a cih mah bangin ah, i innkuan sungah hihte khempeuh pen hong namtui in ah, a nungta le innkuan nipi in ah hihte khempeuh i zakna thute khempeuh thu a thu in ah, thu a thu li ci ni maw, Lai Siangtho tawh, tua ciang Singapore tangthu tawh, zili nei tawh, tua khit ciang tua tawpna tawh ci ni nga hong suak mate, tua teng khempeuh pen khat peuhpeuh mimal kim khat ciat in khat ta hong laksak leu cin zong ka lungdam hi cih. Hihte pen kei ka theihna sangin ah mite hihna tungtawn a kihawmsawn le Pasian kammal tang sagih sung mate a kihawmsawn ahih manin siam man hi lo in ah, hihte tungtawn in ah i innkuan lamthak in ah, i innkuan namtuisak in, mite a dingin tua Mangkangte i zagapong dan in ah i innkuan pen mite i a duhgawh zah dong ahi innkuan, mite i a cilphul zah dong innkuan ahi innkuan ahi ding, Pasian a um innkuan ahi ding in ah a thak in ah i zakna tungtawnin i biak Pasian in ah i tan ciat in thupha hong pia in, bek tham lo in ah i zakna tungtawn nuntakpih ngiat ding in ah Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam.